que es la cascada El Meco, así como lo oyen, chavalones. Aquí es donde andan los saltos, el agua es turquesa, contraste con las rocas. Chequen nomás la cascada. Aquí viene mi compa remando. Ahorita se van a ir para allá ustedes. Exacto. Estamos. Voy a bajar las manos del lado derecho. La gran cascada del Meco.